I personally feel that organic cotton production is not an easy task. The philosophy there under organic cultivation is to live and let live. While in conventional situation, it can be compared with the philosophy of live and let die. बायो से जुड़ने का मतलब ये है कि एक तो स्वाभिमानी की शिक्षा मिली, आत्मनिर्भर बना, खर्च कम, पर्यावरण में सुधार और रासायन चीज़ों से दूर, जिससे शरीर में नुकसान होता है, ज़मीन में नुकसानी होती है, नई बीमारियां आती है। बस यही प्रेरणा से जैविक खेती करते हैं। पहले साल हमारा कपास अच्छा उत्पादनवान, दूसरे साल से तो कोई इल्ली के कारण कम पैदा है, और इस साल कपास अच्छा जा रहा है कि पौधा अच्छे है आगे, और मौसम के कारण कैसे है। Ich reise in den indischen Staat Madhya Pradesh, wo die Stiftung BioRe gentechfreie Baumwolle produziert. Ich will wissen, was es dazu braucht, und begleite daher eine Saison lang den Bauern Genard Singh, der seit Jahren Biobaumwolle anbaut. हमारा पूर्वज ना से ही देसी खेती करता आया, और आज तक हमने कभी बीटी कॉटन कपास को उपयोग नहीं करो, न लगायो ही आज तक। और बायो कंपनी में से 2000 से संपर्क हमारे हो, बायो कंपनी 2001 से जुड़ा। Gleichzeitig interessiere ich mich für Mahabali Chauhan, einen Bauern, der erst vor 3 Jahren auf die biologische Landwirtschaft umgestiegen ist. हमको जैविक खेती करने से 3 साल में ये हमको फायदे देखा है कि पहले कड़क जमीन होती थी, अभी ढेकलिया नहीं पड़ता, मुलायम कहीं अपन चल फिर कर रहा तो थोड़ी नरम लगी रहे, और जो अच्छो पानी पड़े तो भी सहन करी ले, कम पड़े जब भी लटकती नहीं। हमको ज़मीन को 3 साल में ये ऐसा फायदा हमको दिखाई, और मौसम के कारण सारी फसल न अच्छी आई, तोर भी आई, ज्वार भी आई, मक्की भी, सब बाजरा सब 3 साल अच्छे आई। तो ज़मीन को हमको रासायनिक खेती से ये ज़मीन को हमको फायदे हुए। Jeweils im April wird das Feld gepflügt. Dann Anfangs Mai erste Komposterde ausgebracht. Trainings for new farmers has a different focus than the old farmers who are with BioRe since many years. We also try and use the women groups. We farm and promote women groups and train them because 70% of the farming work is being done by women members. Whether it is management of cattle shed or rearrangement of FYM or developing habit of composting or collection of cow urine, women have a role which is important for the farming. Hence we try to educate them and make them a stronger part of our training programs. Die praktische Anwendung des Erlernten wird auf dem Hof eines Teilnehmenden geübt. Frauen und Männer tun dies getrennt und zu unterschiedlichen Zeiten. वो जैसा काकड़ा लगी जाए तो कंपनी वाला तो हमको सलाह भी दे कि अभी ये कपास को ये प्रॉब्लम थी, ऐसा करो कहीं तुम ये जैविक ये अपना दवाई बनाओ तो हमको हाथ से बना रहा है, झाड़ों की पत्तियाँ तोड़ो, जैसे अरनी है कहीं 8-10 झाड़ों के पत्तियाँ तोड़ने में मेहनत लगती, फिर हमको टाइम थोड़ी ज़्यादा लगा, और मज़दूरों की प्रॉब्लम है, मज़दूर मिलते नहीं, इसलिए हम थोड़ी परेशानी हमारी ये है बस। Zu Hause werden auch die anderen Familienmitglieder einbezogen, zum Beispiel bei der Herstellung von Buttermilch, die den Komposthaufen bereichert und gleichzeitig die Fermentierung beschleunigt. Wo Wasser und Geld vorhanden sind, wird die Tropfenleitung zur gezielten und wassersparenden Bewässerung eingesetzt. Kurz vor der Aussaat findet eine Puja statt,
ein hinduistisches Ritual, mit dem man um eine gute Ernte bittet. Da das biologische Saatgut keinen chemischen Samenschutz haben darf, werden die Samen mit Neemöl behandelt und so gegen Fäulnis geschützt. In Indien gibt es 2 Zeiten für die Aussaat. Die erste von Mitte bis Ende Mai, falls Wasser vorhanden ist. 3 bis 4 Wochen später folgt dann die zweite, die vom Monsunregen abhängig ist. Since you have sown cotton and you should actually start from 45 or 50 days the preventive sprays of GOC repellent or botanical preparations which can be easily made out of the plant leaves, which we train farmer to make on its own. There can be also spray of NPV, and also BT sprays can be used, but it all depends on how farmer is applying these things in time, because preventive sprays are much more effective when you talk about controlling bollworm in organic situation. If the bollworm has already crossed a threshold limit, then it will be really difficult to control bollworm. हूँ आज तक कभी फेल कंपनी में नहीं हुई नहीं, और पिछले साल नहीं लगाने कारण हमारी खेती में बहुत साल से कपास जा रही था, केवल फसल चक्र अपनाने को, और काम भी मिली बग की एक बीमारी सी आ रही थी। तो ये ना अफिसर ना से संपर्क करो, इनकी भी एक राय थी कि यार किनार भाई बहुत समय से इसमें कपास आ रहा है, तो कम से कम 1 वर्ष के लिए इसमें वो चेंज कर दो फसल चक्र। तो इसलिए साल पे कपास नहीं बोने का कारण बस मेन यही है, फसल चक्र अपनाना था। So when we are trying to leave and completely eliminate any pest, that is when the problem starts. The pest bounces back by acquiring resistance very quickly, because they also learned the tricks of surviving in this evolution. So instead, if you are trying to maintain a balance of all these pests and the predators, so somehow you escape by maintaining this balance, and then finally manage to reduce the cost of plant protection and keep the margin good for yourself. So then it's a win-win situation perhaps for the farmer, even for the pest also. So what really happens there in organic situation, which ultimately leads to a management of the pest rather than elimination of the pest. Ultimately what matters is the farmer gets good yield. Von Oktober bis Dezember ist Erntezeit. Bis zu 4-mal wird an einer Pflanze Baumwolle geerntet, weil sich die Kapseln zu unterschiedlichen Zeiten öffnen. The major control is done at the time of purchase. When we are purchasing cotton from farmers, we go to their house and take a sample from the cotton heap. If it is negative, we buy the cotton, and that cotton is put in lorries and taken to the ginning unit, where it is again analyzed by the ginning staff. We managed to get less than 2% contaminated cotton. We have realized that it is really difficult to get 0.0% GM free. Even if you have borders, hedges, proper separation of your organic field, you still have some degree of contamination. The entire area, like 95 to 97% is GM. So there is always a possibility of cross pollination, or let's say pollination by birds or bees. Ich beobachte, dass es nicht immer einfach ist, die Grundsätze des biologischen Landbaus unter den klimatischen Bedingungen Indiens einzuhalten. Der Ertrag der Biobaumwolle fällt normalerweise etwas geringer aus als beim konventionellen Anbau. Um dies auszugleichen, erhalten die Bauern nebst der Abnahmegarantie auch eine Prämie. Da auch das Wetter mitgespielt hat, sind Mahabali und Genard in diesem Jahr mit dem Ergebnis ihrer Arbeit zufrieden. अब गाड़ी पर आई है।